mancing kapal. Boleh jumpa lagi bersama saya di channel Mas Lukis. Ini saya mau mancing water ini ya, dia spotnya. Ini airnya agak banjir guys, tahu ini udah hujan berhari-hari tapi kok airnya besar. Oke, apa-apa lah, siapa tahu habis ya. Terus keseru aja di channel Mas Lukis ini. Jangan lupa klik like, comment, dan subscribe. Salam manis. Ya guys, kan pakai roti ya, ikan maut ini. Ikan wader pasti sulit untuk menolak. Guys, kena guys. Airnya agak deras ya. Aduh, guys. Ini banyak orang lagi nyawa, suara traktor, suara diesel. Ikannya strike guys, pader luni guys. Nah, mantap. Caku. Lagi caku lagi nih. Cek lagi. Kenceng guys ikannya.
langsung. Stop lagi guys. Oh, enak juga guys. Nggak pakai lampu guys. Hehehe.